Soleil, lac, herbe, et moi je reste là, comme un super-héros au chômage. Même les mouettes se moquent de moi. Et mes pots, encore sur la pelouse, courent comme des lapins électriques. Moi je suis ici, tel un aspirateur débranché avec une queue. Et les bipèdes, arrêtez de traîner partout. Tout ce que vous créez, c'est du courant d'air. Le monde entier passe devant moi. Et moi, je suis juste un point de repère pour les pigeons. À la maison, apparemment, il se déroule un rituel collectif de toilette. Peut-être un échange d'âmes pour devenir un super chat et prendre ma place près du radiateur. Moi, j'ai atteint l'illumination, l'état de simple chien. Sauf que cette illumination démange terriblement derrière l'oreille. Ils sont là-bas à la fête, tous mes amis. J'entends les aboiements, les queues qui bougent, et même l'odeur d'un chat inconnu. Et moi, prisonnier de ce portier bipède. Je suis né pour être au centre de l'attention, pas pour contempler mon reflet dans le frigo. Je veux des ragots sur le nouveau facteur. C'est un besoin fondamental, libère-moi humanité. Erreur stratégique, je broute ici comme un élan solitaire, pendant que les chats fortifient leur position. Ils se lèchent les oreilles, un niveau de confiance qu'on atteindra avec mon humain dans 5 ans. Je perds la guerre du confort, il faut rentrer d'urgence. Ce petit bâton, c'est pour les débutants. Moi je suis déjà au niveau légende, apportez-moi mon sceptre. Pendant qu'on collecte des infos sur le caniche du voisin, un agent ennemi a infiltré la base et détruit nos réserves stratégiques. On ressemble à des chiots, distraits par un truc brillant pendant qu'on nous vide le coffre, mission échouée. Ma mission, c'est l'ordre, mais sans couche pour pigeons, c'est impossible. Mes potes s'ennuient là-bas, et moi, je négocie avec une mouche. Elle a promis de ronger la laisse pour un morceau de poulet de la pub. Partenaire douteux, j'aimerais bien connaître les soldes sur la liberté. Quels sont ces bruits? On dirait une grenouille pleine de moustiques qui coasse comme un dinosaure qui hoquette. Et cette mouette qui crie comme si elle venait de pondre un œuf de pingouin. Aujourd'hui, c'est un défilé de talents terrifiants. Les chats ronronnent sur le lit. Et moi je renforce mon caractère sur le sol froid. Ce n'est pas un échec, c'est une tactique. La vraie force, c'est de pouvoir se gratter bruyamment et baver sur les pantoufles des humains. Leur confort est fragile, ma résistance est éternelle. Calme, impitoyable rebelle. Lui, il est dehors libre et moi, ici responsable du foyer, il cherche les aventures. Bientôt, une mouche de la taille d'un dirigeable va lui entrer dans la gueule. Ou alors, il s'imagine mouette bouclée. On dirait une star de cinéma dans un blockbuster. Et moi, un acteur dans une pub pour shampoing anti-puce. Cette musique, c'est comme des pâtes sonores sans sauce. Un crime contre mes oreilles. Je veux rejoindre mes amis, ces deux punks à crinière blanche m'attendent. J'ai besoin d'un Locknell free au poivre des chiens de rue. Et d'un scandale avec le carlin de l'immeuble. À force d'écouter cette berceuse pour spermophiles, je me sens devenir écureuil. Mais qu'est-ce que c'est que ça? On dirait un chien préhistorique découvrant le feu. Et mon pote, lui, est déjà maître zen, pendant que certains cherchent les mystères de l'univers. Les vrais sages se couchent sur le dos et font le bruit d'un aspirateur cassé.
Étrange, les bipèdes cherchent le sens de la vie dans leur téléphone, alors qu'il est là, dans cette tache sur l'asphalte. Voici des preuves contre le caniche du voisin, fraîche toute chaude. Pendant que ces steaks bipèdes grillent au soleil, moi tel un poisson terrestre, je subis l'épreuve de la soif. Et notre pirate moustachu, lui, boit à son océan personnel. Il est Neptune, et moi une sardine poilue et transpirante. Je suis un ouragan de poils, enfermé dans une boîte de conserve, ma bande m'attend dehors. Et moi coincé ici, comme une levure au frigo. J'attends mon heure. Encore un peu, et ma patience explosera en popcorn de bave. Je saute sur le trottoir comme sur les touches d'un piano. Le concert est fini, applaudissements dans la gamelle. Encore ces fers à repasser rugissants qui polluent l'air et empêchent les Vikings, au nez mouillé, de conquérir les fjords poussiéreux. Parfois, j'ai l'impression d'être un croiseur en peluche dans une mer de jambes lisses. En réalité, je suis une huître poilue parmi des concombres de mer en chaussettes bien repassées. Pendant que je suis ici, tel un cactus solitaire sur un terrain vague, ce réformateur, moustachu, réécrit l'histoire à la maison. Il s'est étalé sur mon canapé, comme une gelée de paresse cosmique, et ronronne comme une chasse d'eau. Tout est faux ici, l'eau est salée, le sable vole dans les yeux, et ces mouettes grosses comme des hippopotames, et qui a éparpillé ses chiffons colorés partout. Je suis une tempête poilue dans un océan de poussière. Je cours sans savoir où, et le vent siffle dans mes oreilles comme dans une bouteille vide. Eux là-bas comme des dauphins sur la plage, et moi ici, comme un raton laveur sans abri en quête de nourriture. Leur monde, c'est les vagues et les châteaux de sable. Le mien tourne autour des poubelles et des flaques douteuses. Au moins, j'aurai pas de sable qui craque entre les pattes pendant une semaine après la mer. Regarde des canards aux plumes grises, victimes d'une blague de niveau 90, c'est notre œuvre. J'ai fendu l'eau comme une torpille poilue, et j'en suis sortie, comme une serpillière mouillée sortie de spaghettis collants. La physique est impitoyable. Arrêtez de rouler sur ma patience comme sur un vélo en laine. Ces saucisses miaulantes ont des rivières de lait, et moi je bave comme un seau percé. Je mendie avec des yeux d'extraterrestres affamés pendant qu'ils boivent leur lait à la louche. Encore cette salade urbaine d'odeur. Comme si quelqu'un faisait frire de vieilles baskets dans une sauce au fromage et parfum bas de gamme. Pendant que je danse la gigue sur la rive, comme un croisement entre un teckel et un hélicoptère, ce penseur à la maison plonge dans la nirvana numérique. Il se penche sur l'écran avec l'air sérieux d'un hamster à son examen de conduite, alors qu'en réalité, il ne sait juste pas comment passer la pub dans une vidéo de chat.